Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái, bála asó buli re. Añáttu ekkán gat ocúk bái, añí thaimor uore thaim, añí online maze aái no farir. Añár lá ekkán dua goríba bái, gat ocúk hísabe. Te yián tu ekkán noiya mikká hóbor dehá zar aijja, añárar musolmanor lá buli noiya óiye deriya. Te yiánor maze lekédde, Israilor Benjamin Netanyahu de ar uggwá ziba Wenji Hong asé, ítara duní zonore dóribolla bóliyore ICC torfóttu warrant out goijjé hoór. Bái, inde buzó fán abbara homor. Israilor raza Netanyahu de ar uggwá ziba yar uggwá Wenji Hong asé, ítara duní zonore de asé dóribolla bóliyore ICC torfóttu warrant out goijjé en hoór. Nice tuáñra lekédde, 2023 Oktoboror 8 tarík óite 2024 Me masor 20 tarík foijjonto ze duggún mani insaniyotor hélaf zulum ókkol goijjé, zulum ókkol goijjé, mani Gazzar maze eriya. Te Israil inolla bóliyore Israilor Wenji Shou Benjamin Netanyahu hoódde íte adde ar uggwá agor de asé kakuye Wenji Shou, ítara duní zonore dóribolla bóliyore ICC torfóttu de asé warrant out goijjé aijja Novemboror 21 taríkor din. Mani elan goríyore ICC torfóttu warrant out goríyore aijja 21 tarík din hoi diyé en hoór. Buijjó né? Te yar baade amottu Israile hoódde hoódde ICC maze de asé, ICC torfóttu ziyán warrant out goijjé, ítarare dóribolla, ín hoódde honó maan icára. Ín honó maáni nái de, warrant out goijjé de en hoiyé enore Israile inkar goijjé. Hotá buijjó né? Israile inkar goijjé. Te nice tuáñra lamba lekí mor bái, te ar honó eçé hoó no forer. 1000 motto warrant out goillé yó Israil ehón duniyar maze de asé boli boli. Israilore Netanyahure dóribolla warrant out goríbar fúañti fúañti Netanyahure ziíne théla diyore de asé, duggún Gazzar maze musolmanore zulum gora bái, kotol gora bái, 44,000 manúic mari félaiye hoódde. Gura fuain óite, beçiyain óite, komzur óite, 44,000 manúic mari félaiye Gazzar maze. Yar baade yó hána faní óite, bijili óite, karon óite bekkún bon gorí di baade Israile héen gorí ettorfiya zulum goijjé de, goráiye diba honnúa? Tuáñra añára bekkúne zini. Warrant ítara ena dóron accíl de. ICC ttu warrant out goijjé de, bana sirif Netanyahure de, Netanyahure agor furan Wenji Shou ítara no to. Asól warrant out gora foitto de, ziíne Israile théla diyore, tula diyore de asé, Gazzar maze edún zulum gora bái, 44,000 manúic mari félaiye. Tóile ziíne gora bái, ítara lla na, ítarar uddúa fúañti warrant out goron accíl. Hotá buzón né? Tóile iín de asé musolman loi de asé ítara hodún hodún kéladde. Iín mozak gorédde noiyó. Híyanore Israile direct inkar gorí de ar honó ham nái de. Hé, goró. Híyan honó maáni sára warrant out goijjé de hín. Híyanore Israile no mane. No mani farer kiyólla, ítarar fisóttu boli, dhoóñr boli ókkol asé. Asólor maze ítaralla warrant out gora foitto de. Hotá buzón né? Étella hoóidde bái, iín hodin musolmanor ek dhákottu saf gorí mari féler, hótom gorí féler, duniya Islamore hótom gorí féler. Ar ek dhákottu de asé, warrant out goijjé, ei sei goijjé, sei goijjé hoiyóre musolmanore tula der, lifoni der. Hotá buzón né? Hákikotor maze honó warrant out gorí ítarare dóribo de yián no. Buzón né? Israile iínore zuda buli kiyal no gorer. Toi hoóidde mor bái, hámica hoóidde hotá iín eri. Añára duniyar insáf uzu sarí de. Eçé musolmanolla honó insáf nái. Musolmanolla honó insáf nái, buijjó né? Musolmanolla sirif ekkán rasta. Ze zendilla hoibo houk, zendilla hoibo goríbo goró goi, duniyar lou mozin tará gorí zouk goi, lekin iín mozin musolmanolla kessú nái. Ekkán rasta asé de, Allah de, Allar nobi hoiyé de, goijjé de torika yián bade musolmanolla kessú nái bái. Buzón né, Rohingya ókkol buzón né? Eçé bout Rohingya ókkol ói tará mazé tal de asé, iín kessú no óibo iíne. Honó dino iíne ham no óibo. Añárattú de, añárar Allaye zendilla hoiyé, Allar nobi, añárar nobi zendilla goijjé, rasta yián uore aá sára, ó bái, iín decór hók no faiba. Hé, Arkanor zominor azadi no faiba. Tala hoóidde Allah, Allar nobi hoóidde torikar uore aiyóre, zeddur faro zuddo jihad goró. Arkanor zominor maze asé de, hókor jomaat self defense gorí ar mati, zeddur faro, zendilla torika loi faro, sáñt do mor bái. Bokto óibo ahéri bokto, tala hoóidde. Borma Channel MRTV r ekkán hóbor, bái, indi sual goijjé hísabe, beci lamba hoiyé añí, lekin baikká gorí onoráre añí diyór hotá, muhim hotá gán buzái dibolla saidde, Allar fozol loi bái. Borma MRTV channel ottu hoódde hondilla, Kula Tamaga Atwe Nyilakangor tin nombor boitókor maze, ibá boitók goijjé de ibár maze de asé ziyán Bormar hókumote crisis ókkol goijjé, Rohingya óite loiyóre oinno oinno hom songkhyok koumore ziín crime ókkol goijjé, íinor nam diyóre, íinor gauzin diyóre, mani Rohingya de oinno oinno koumor hom songkhyok maincóre de asé zulum goijjé de, yíanor gauzin diyóre, headline diyóre, Kula Tamaga Atwe Nyilakangor maze de asé boitók boiccé de héçe, Bormar crisisor mamala íinore check goijjé de zibá IIMM asé, apu íba yó asé uá. Te Bormar torfóttu zennúa de asé, attu kuzili asé, Kula Tamagar Thomas Andrew íba yó asé. Te boitók ibár maze, Kula Tamaga Atwe Nyilakangor boitók ibár maze de asé, Bormaye hás gorí Rohingya óite oinno oinno hom songkhyok manúic íinore de asé, zulum goijjé de íinor mutallek de asé, boitók goijjé de uá. Toi boitók goijjé de héçe din faisala ókkol goijjé, muhim hotá óilde yían. Kula Tamaga Atwe Nyilakang zinnúa boitók boiccé, ibár maze ziín Bormar mutallek, Bormar maze Rohingya óite loiyóre oinno oinno hom songkhyok maincóre de asé zulum goijjé de íinor mutallek, tará ziín de asé Nyilakangor maze, Kula Tamaga Atwe Nyilakangor maze boitók boiccé, héçe ziín faisala ókkol goijjé, íinore de asé Bormaye clearly inkar gorí felaiyé, peca gorí felaiyé. Kiyólla peca goijjé hoódde, hoódde ibá teyami boitók noó de tolla. Ibá kanuni boitók noó. Zodi kanuni boitók óito Bormar torfóttu Bormare no mataiyóre, tóile zibá ítara íin boitók boiccé, íin añára, mani Borma hókumote íin bilkúl inkar goijjé, añára íinore peca goijjí, íinore no mani. Ibá kanuni noó, en hoóiyoré, héçe zedún faisala goijjé íin bekkúnore inkar gorí diyé Borma hókumote. Te yíanore MRTV hoóde Borma channelottu hoói diyé de uá. Te aró bicí lamba hoiyé, zaráttu fúinto mone hoó, en fúinno, añáttu gato ucú giyé, añí bettá goríyoré ondáre buzái diyé de. Barbar hoói de, báindore buzá fán, ziyán headline, ziyán zoruri hotá yían. Kula Tamaga Atwe Nyilakangor maze boitók boiccé de, Rohingyare goijjé de zulum, crisis ókkol híin loiyar de, Bormar maze aró hom songkhyok maincóre zulum goijjé de military hókumote, íinor gauzin diyóre headline diyóre zibá boitók boiccé Kula Tamaga Atwe Nyilakangor maze, héçe de asé IIMM hoóde zibá Bormare check goijjé de uggúa nái uá, Bormaye hodúr hosúri goijjé, MII zennúa asé, híba, apu híba yó asé, Kula Tamagar de asé, Bormar torfóttu attu gozili Thomas Andrew hoóde híba yó asé. Te héçe ziín tará faisala goijjé Bormar mutallek. Íinore Bormaye hoódde íin teyami boitók noó, íinore añí clear bafe inkar gorí, peca gorí felaiyí, no mani añí, en gorí juab di felaiyí. Yíanor adhika hóbor ede maáni ede yían. Baki zará Burmese buzó ede bout lamba hoiyé aró, onora fúnile buzí faribá, há, ei gato ucú hísabe onora bettá gorí hotá buzái di diba. Dua goríba, ben añáttu beci boli, beci ucú galattu loiyer. Kena dua goríba, jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.